Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O mipadamaay i takowanan ko Tapang, 主是我的帮助者。Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 121 a cefang, saka 2 a tosir, sowal sa: O nanitiraay i Tapang ko padamaay i takowanan. O Tapang no misanga'ay to kakarayan ato sera cingra, saan. 我的帮助从上主来，他是创造天地的主。诗篇121篇第2节。Salikakaaw, dengan masarocod ko faloco' a miti'er to Kawas, ta pakatinako to pipadama ningra. Dengan misa'icel a mitoor to Tapang, ta pakalayap to nipatalaan ningra a rihaday i rakat no 'orip ita. 唯有忠心信靠主，才能经历到他的帮助。唯有尽心跟随主，才能在人生道路上领受到他所预备的平安。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, micaa kako a pamotek i tisowanan. Nawhani, kiso ko mipadamaay i takowanan. Midipot kiso i takowanan saka cirihaday ko rakat ako itini i hekal. 主啊，我要专心仰望你，因为你是我的帮助。 因你看顾我，因此我能安稳地奔走人生的道路。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。